den lai ko. Pitih dak ado. Sekolah indak lah dah. Cak cigok urang ka lapau. Topi ka muko, pitih cak lah, untuak pateng gaya sek. Eh, adek. Ah, ya, ampeh. Mari. Eh, si Roy mah. Alai. Lai nyo bapek, surang awak dak bapek, sibuk lai nyo dak bapek. Eh, bang, lah, lah, bang. Lapau lai panuah, rami. Tapi main HP sado. Cak den turuik sanak den lah. Eh, ang Roy bilang cubo. Den tadi dari ateh, tu ka lapau urang main HP deh. Tu tibo dari siko ang tu main ngecek tu je buruang surang. Nak gilo ang ni. Iyo, Yang. Urang ni tahu bunyi dah. Panek yang agak-agak, tak bunyi dah. Eh, dak mode itu doh. Den tahu caro buruang ko capek bunyi ah. Cari bilalang awak lah. Eh, tu masuak nah. Lah, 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 lah. Ada bapak-bapak, teman-teman. Dang buah taruang, ha. Samak lah tinggi, ya. Katipo parasaian mancari, lah kureh. Kadang nyo madiang lah urang. Sampik bana ekonomi kini. Tu gara-gara corona, corona ko dak ado amuah. Pai. Aneh lah macam ni. Cah maliang, cah maliang. Cah maliang. Dak ado nan ka dipunyah, dak ado nan ka dipadek, dak ado nan ka dipadek. Cah maliang. Cah maliang. Oh, dak taetong barakali dia manyiang sekolah. Nan nyo maliang sajo urang. Cabai ubi umurnya. Banyak gulai ciliang ko kah? Ha. Ko baru bana jo kali tu ah. Ko jo bongka ko baru ko rumah. Sia nan mambongka? Kok ciliang nak ka ciliang ka badeko tu kah? Uyuh. Nak barambah paja-paja kok sobok di den. Barambah ko. Kuak di marambah. Kuak di mancari. Nan lubih ni maliang tu nah. Awan anak lah balubih. Iyo nyo. Yang kok sobok di den marambah-rambah ubi. Bongka-bongka ubi. Ting, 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 itu nah. Itu kuak. Iyo, lah ini nak jalan lah. Lah kanyak kanin nak pai. Nak ado bilalang sobok kat siki lah. Mai iko bilalang nan kecek ang tu. Biaso siko bilalang bilang banyak. Atau dek corona nyo dak kalua dak. Takana virus nyo nah. Deh. Masih panti siang ah. Deh. Lah litak paruik den nang kanyak ambo se den. Bilalang nan ka dicari dak lah ado. Nan ka dimakan dak lah sobok ah. Ah, dak taketu doh. Cak ambiak ubi ang lai. Awak lai. Ko ubi banyak ah. Parak lai den punyo ah. Tapi agak sinan nak ambiak ah. Oke. Sembarang diang lah, Roy. Paruik ni nan kalaparan ah. Banyak ubi. Ko dak ubi ko. Dak, jabucik ni mak ni. Kok cik dah. Kok cik ha. Yang manggali apo tadi nya? Oh, sapi deh. Palih tapak paja-paja mah. Oh, nan maliang ah. Kiro den tangkok, Tin. Tarung buka lah. Pandai kok lah. Langling kat hari ni kok. Wih. Mancang. Wih, ni ya. Jadi nah dia. Udah tahu urang lah. Woi! Run. Waang sini mamaliang, waang sini mamaliang ubi den. Waang sini mamaliang, waang sini mamaliang, mamaliang, apo siko, ubi siko. Indak ado doh, Bang. Waang sini, ni maambiak ubi siko salamo ko, ko diang ah. Ndak ado doh, Bang. Nyo buek den maambiak ubi tadi. Cubo dak makan, cubo dak makan, cubo dak makan ubi ko. Ang cubo ubi ko. Cubo dak cubo. Celamak kau tanam je. Buek ya. Oke.